सरकाराची मान्यताय वा अप्रुवल घेवचे पयलीं कोमुनिदाद आपल्याक जाय तशी वागता, मात ह्यान फुडें असल्यो गजाली घडपाक दिवचे नात। कसलीं कामां वा निर्णय घेवचे पयलीं कोमुनिदादीक सरकाराची मान्यताय घेवचीच पडटली अशें महसूल मंत्री रोहन खंवटे उलयला। कोलवाळे कोमुनिदादीत चलिल्ल्या बेकायदेशीर कामाची पळोवणी केले उपरांत तो हें उलयलो। RDX Goa bureau report. पयर कोलवाळे कोमुनिदादच्या संदर्भात म्हाका दिसता सर्वे नंबर 433चेर बाब निलकंठ हळदणकरान प्रश्न मांडिल्लो regarding illegalities in the place. When we saw that we had no details, no complaints, कांयच नाशिल्लें। पूण आतां एक प्रिलिमिनरी इन्क्वायरीन कळटा की जवळ जवळ ही 1997ची गोश्ट 2006 परत इशू ओपन जाल्लो आनी 2016 सुद्दां Comunidade has done certain works and there is no permission of administrator nor the government. खुबश्या गजालीन अशें जालां where we are realising that Comunidades are taking actions or taking decisions without any government approvals. ताज्या खातीर म्हाका दिसता पयलें म्हणल्यार we will try to first streamline by seeing that the Comunidades which are existing they take due approval of the government for whatever they want. कित्याक is a procedure article 30 आनी आर्टिकल 31। आर्टिकल 13 तांणी कितेंय डिसिजन घेता ते आर्टिकल 31 गव्हर्मेंट एप्रुवल आसल्या शिवाय it is not considered as legal. आनी ह्यो गजाली हांगा प्रिलिमिनरी पयली इन्क्वायरी रिपोर्ट म्हाका दिसता ऑलरेडी कलेक्टराक पावला from the administrator. We'll go through it. Whatever action needs to be initiated, immediately action will be initiated. एक खबर आसा की TCP चे काय परमिशन हांगा घेतिल्लें ना, कन्वर्जन सनद ना. So I don't think this type of things will be entertained by this government in the particular thing. कोमुनिदादी खातीर कोड ऑफ कोमुनिदाद एक कमिशन बसयल्लें आसा. Whether commission has submitted a report how to improvise the functionings of the Comunidade and what we need to add ते करतलेच. पूण ते करता आसतना सद्या इमिजिएटली गरज आसा की a strong message to all the Comunidades of Goa to go की without government approval they cannot go for anything like this. They have to have government approval in place. But when you say government director civil administration म्हणजे कलेक्टर त्यो फायली एप्रुवलाक घेवप कांयच जायना. हे भायल्या भायर जावंक लागला गणितां. They have to have the structuring in place and if it is not there I think whatever action has to be initiated by law, कायद्या प्रमाणे कितें करपाचें आसा ह्या कमिटीचेर काय whoever is involved in it 100% जातलेंच. ताज्या खातीर सरकारा कडल्यान एप्रुवल जावचें, कायद्या प्रमाणे कशें बसता हें पळोवचें पडटलें and we will ensure that these things are done immediately.